Ya, ngai speaker gaw, ka hku rai taw ta, center rai taw i, pin rai taw i, n mu taw nga ngai na ngai mu. Ne, dai maga de n mu gaw, ngai record galaw de hta mu ga, center rai taw sai. Rai jang gaw, ya, anhte ya Zoom shang wa jaw gaw, 36 gaw rai taw sai, rai timung, wora, Sarama Mwi Hpu Seng Hkawn na mying hte e, shanglawt Hkristan na Chyum jawng ma ni ma, Sarama hte rai yang yawng marai hkun lawm ma ai, ngu i, shanhte apps ngai hte sha rai ma ai. Hta dai ni, anhte KBC kaw na gaw, ya na zawn Karai masa hpe e sung ai dam ai hku, anhte hpung masha ni, hpung woi ni yawng hpe jahkrat jaw na hku di rai nga rai timung, ndai yu mat wa shaloi, anhte hpung masha ni nkau mi gaw, ndai myit shang sha ai grai drop lawan ai hpe ma mu i, ga shadawn lai wa sai ten na ngai tsun mat wa ai, ndai ga shaka dingsa hte ningnan, dai lapran na labau ngu gaw, manu mana ahkyak ai re ai ngu i, ndai gaw, English chye hti ai hte sha, chye na mai ai baw, concept ni n re ai. Dai majaw gaw, anhte hpung masha ni, anhte ni, ra, hpung masha ni, anhte ni n lu madat ai nga ti pyi naw, anhte hpung woi ni gaw n madat n mai ngu ga le i, hpa majaw nga jang gaw, anhte woi ra ai ni re majaw gaw, dai gaw bai hkan madat la ai hku na, anhte di ga ngu na mung i yawng hpe dai mung tsun mayu ai hku rai nga, hpa majaw nga yang gaw, ndai N.T. Wright ngu ai Chyum ninghkring wa shi tsun da ai i, nanhte anhte ma jawm myit yu ga, dai gaw hpa baw tsun na ta nga yang gaw, dai ni na 21st century hta e da, nang gaw ndai kungkyang ai i, ndai theologian, Chyum ninghkring langai tai na matu, scholar tai na matu, hkaw tsun ai lam hta e, tengman ai mungga hpe e tsun lu na matu gaw da, nang gaw historian shawng tai ra ai da, labau hpe shawng atsawm chye ra lam hpe shi tsun da hku nga jaw ai yaw. Anhte ndai labau hpe n chye sha hkaw ai wa hte, labau hpe chye na hkaw ai mungga namchyim namnak ma n bung ai. Labau hpe n chye wa hkaw ai hkyen ai mungga de, labau hpe chye wa bai wa tsun dat ai shaloi gaw, wora wa alu buti shwi da mahkra gaw arum mat mai hku rai nga i. Dai gaw ya, mi sha mu na hpa-awn wa tsun ai i, hte maren, anhte dingyang shang lawm lu ai ni gaw grai hkrak ai i, ndai zawn dingyang shang lawm lu na gaw n loi ai hku rai nga. Rai sa nga jang, ya dai ni gaw anhte ni ndai additional writings ngu ai, hpa baw majaw, ndai Chyum laika ni hpe, Chyum laika ngu, ndai laika buk ni hpe ka ra wa ai. Ngu jang, anhte aten lu jang gaw, apocrypha ni hpe mung anhte gaw hkra hpang wa na re, ngu i, ndai kabu gara shiga hpe mung shawng tsun da ai hku rai nga. Dai majaw gaw, ya, ndai apocrypha hpe hkap la lu na matu ngu ai gaw, anhte ni gaw, ndai Chyum laika hpe shawng, anhte gaw, Chyum laika kata gaw lawm ai hte sha pyi gaw, anhte gaw shawng dang da ra ai hku rai nga i. Dai majaw gaw, ngai lai wa sai ten na hpe e, ngai kachyi mi bai recall galaw na i, dai ni na lecture hpe ngai hpang wa na ngu i. Yawng mu lu ai kun i? Screen share mu i? Mu ai, mu ai. Shawng nnan ngai tsun mayu ai gaw, dai ni nanhte anhte ni, Chyum laika NT ngu ai ga shaka ningnan hpe hti ai shaloi, ndai mung masa hte ginrun nga ai, ndai Chyum labau hte mung masa, ndai hpe chye ra ai ngu tsun sai i. Ya, nang gaw anhte yu dat yu, Babulon kaw na labau hpe hkai mat wa ai i, Israel amyu lakung 12 nga ai kaw na, ndai amyu lakung 10 gaw, Asuri maga de shanhte ni bawng dung mat wa ai shaloi, masha tai jaw jang rai sai ngu ai myit masa hte, dai maga na masha ni gaw woi hkrung mat ai majaw, hkrung mat wa ai majaw, Karai Kasang shatai da ai amyu langai tai ai makam hkringhtawng law, i htunghking nga pra masa ndai zawn re ni hta kayau kaya rai mat wa ai shaloi gaw, amyu lakung 10 gaw mat mat ai amyu rai mat wa ai. Nang ndai labau hpe chye let ga shaka ningnan hti ra ai hpa majaw, ga shaka ningnan aten hta amyu lakung 10 n nga sai ngu ai machye machyang hte, kabu gara laika mali ni hpe hti ra, shingran laika du hkra anhte hti ra. Ya nkau hpung masha ni gaw Yesu a aten hta amyu lakung 12 naw nga ai hku na hti ai, nkau hpung woi ni du hkra anhte dai hku chye na ai ni nga, n nga sai hpe hti ra, dai hpe chye na lu na matu gaw labau dang ra ai ngu. Dai majaw gaw, dai ni na Israel ni a labau hpe shanhte matut wa ai shaloi mung, anhte chyum labau hpe yu ai shaloi mung, Babulon kaw bawng dung ai, ngu ai kaw na she karawt wa ai lam gaw, amyu lakung 10 gaw, masha jahpan law ai ni hte nga mat wa ai shaloi, tinang hkum, tinang awu asin hkam let e, tinang kap ai shakum a nta dingsin hkala tai mat wa ai. Dai majaw gaw, the lost tribe ngu ai dasik shanhte ni lu mat wa ai. Dai majaw gaw, ga shaka ningnan aten hta pra nga ai Israel masha ni, dai ten na Israela amyu masha ni a asak sai lam hpe matut ya ai gaw, Babulon maga de bawng dung ai ni kaw na bai pra wa ai ni re. Dai majaw gaw, anhte ndai ga shaka dingsa de ningnan lapran, ga shaka ningnan hpe grai n hti shi shaloi, nang ngai chye ra gaw, Babulon de bawng dung ai ten hta, dai ni hpa baw galaw ai, dai ngu jang, anhte nambat 2 hta yu, Parsi mungdan rawt wa ai, Babulon ni hpe Parsi ni dang kau rai na she, Parsi hkawhkam, Kuru, Jinghpaw hku gaw Kuru sa nga dat ai, English hku gaw Cyrus nga rai nga. Ndai Ola Hanson gaw chyum sa gale ai shaloi gaw, kaga mying ni hpe gaw anhte Jinghpaw hte English hku chye na na hku grai ni htep ai hku shi gale ai ga shadawn, Augustus nga jang gaw shi gaw Augustu nga ya i. Rai timung, ndai Parsi hkawhkam na mying Cyrus hpe rai gaw shi gaw Kuru nga sa tsun dat ai i. Dai gaw shi Europe masha re majaw mung rai sa na re ngu i, rai ang ai ngu na ngai langai mi dai hku myit ai hku rai nga. Bai rai jang gaw, ndai Parsi ni up hkang ai ten hta e, lam mali hpe madung galaw la ai lam hpe e, lai wa sai ten na lakjet kaw tsun sai. Ngu jang, Parsi mungdan hpe Helleni ngu ai Greek masha ni bai dang ai. Dai Helleni, Greek, Alexander the Greek, dai ni na amyu ni i, shanhte a aru arat ni dang ai ten hta e, two major events byin ai, Israel ni a labau hta e grai laklai ai mabyin lahkawng, langai gaw Ptolemy ngu ai ni up hkang ai ten hta gaw, shanhte ni Hebre chyum laika hpe Greek chyum laika hku gale la lu ai, dai hku galaw la lu ai. B ngu na hta Seleucus ngu ai ndai Greek hkawhkam wa up ai ten hta gaw, shanhte Israela masha ni ndai Maccabi majan byin ai, ndai hkinjawng wa nan woi awn ai, i majan, rawt malan majan, ndai byin ai, yaw. Dai majaw kadun ai hku ngai anhte ndai frame hpe atsawm chye na ra. Dai ngu jang, Hasmonean ngu ai ndai gaw, Maccabi majan hpe woi awn ai ni up hkang ai aten, i, ga shaka ningnan n du shi ten hta, shaning 100 re jan jan, shanhte awng dawm shanglawt lu ai. Hkinjawng wa woi awn ai majan a majaw, shanhte ni awng dawm shanglawt lu ai, rai timung, hpang e, di kabai kau ra na hpyen ningbaw ni lum nai re a majaw gaw, dai Roma mungdan e, Roma mungdan ni shang wa ai shaloi gaw, Israela lamu ga gaw, Roma masha ni hte galaw sha chye ai Herod e, Idumea sai lawm ai, Israel sai gaw lawm timung, Idumea sai re ai, e, ndai ni gaw, Herod ni, aru arat ni gaw, ndai Roma masha ni hte grau bungli galaw sha chye ya marang e, ndai Maccabi rawt malan majan hpe woi awn ai, Hasmonean aru arat ni gaw, Israela masha, Yuda masha ni gaw, tinang a lamu ga hpe bai tat kau rai na, Roma mungdan a npu de bai rai mat sai. Dai gaw ga shaka ningnan kaw du hkra anhte chye ra ai lam re, ngu na i mani tsun sai rai jang, dai ni anhte Chyum laika ngu na hti taw nga ai kaw e lawm ai laika buk 27 gaw kaning rai na Chyum laika tai wa i ngu ai shaloi gaw, moi ya ma tsun sai i, four stage nga ai, ninggam mali nga ai ngu. Dai gaw first lecture kaw e ngai tsun ai gaw i, Yesu a lam hpe n-gup ga hku hkai ai daw nga ai ngu i, n-gup ga hku shanhte ni hkai ai. Hpa majaw n-gup ga hku hkai ai i ngu ai shaloi gaw, Yesu wa shinggyim sak hkrung lam hta mung masha gaw re nga timung, hka ntsa gaw lam hkawm dan wa ai hte, lup kaw e si mat sai myit mada shara n nga sai hpe gaw shaga shapraw wa ai hte, ning rai na, mawktawng manga nga lahkawng hte masha 5000 hpe gaw jaw sha bang wa ai hte rai na e, manu mung mana e, shi hkra ai shaga ai mahkra gaw asak tai wa. Jahtum chyanlai gaw shi hpe Roma masha ni gaw, ndai political crime rai nga, nang Meshiya re i ngu hpe yin la gaw, Kehta hkawhkam hpe ading tawk nan challenge galaw ai concept re yaw, anhte ni gaw, ga shaka ningnan gaw, gai si mi ni ai nga, dai hku n re ai yaw, ga shaka ningnan a garai masa pyi naw, OT hta e grau na e, hkra hku tsun na ta, OT hta grau ai hpe anhte ni mung hpa baw majaw nga yang, ga shaka ningnan a garai masa, Yesu hta Karai Kasang galaw ai garai masa gaw, hpa ta nga yang, Karai Kasang gaw tinang hte seng ai, tinang gaw bai wa lu na matu, sai hkaw na galai la ai, dai garai masa re i, sai hkaw na galai la ai, ndai lam re ai ngaw. Rai jang gaw, ndai Yesu gaw wudang ntsa hta e si hkam rai na she, lup kaw bang da sai yawng gaw, i yawng gaw kai ngut sai, ngu ai hku na shadu da ai le, i yawng gaw shi hpe wudang hte sa kau ai, sat kau sai. Rai tim, ndai wa gaw lup kaw zim rai n nga i, ma ni mung tsun ai, lup kaw nga ra na masha wa zim rai n nga taw, shaloi gaw, gangwi ngwi gaw shi a sape ni shawng, sai hku tsun gara wa. Shaloi gaw, ndai shi a sape ni i, shi a sape ni tsun ai ngu ai shaloi gaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, Yesu a sape ni tsun ai hte kasa Pawlu tsun ai focus bai n bung masai i. Kabu gara laika mali a madung tawn ai lam gaw, Yesu shinggyim sak hkrung lam hta kadai hte hkrum ai, gara hku shaga i, Karai a shingni hpe shi gara hku madun mat ai, ndai zawn ai ni hpe madung tawn na, oral period hta e shanhte dai hku tsun ai. Rai timung, nang ndai kasa Pawlu hte hkrung rawt ai Yesu bai hkrum mat wa ai hpang kaw na gaw, Pawlu madung tawn ai garai masa gaw hpa baw ta nga sai nga jang gaw, Yesu a si hkam ai lam hte hkrung rawt ai, cross and resurrection ngu gaw, kasa Pawlu madung hkaw ai oral period aten na garai masa rai sai. Yesu a lam hpe tsun ai gaw re, rai timung, kabu gara laika ni hku na oral period aten hta tsun ai hte, ndai kasa Pawlu a na tsun ai, ndai lahkawng n bung ai hpe anhte hpung woi ni, hpung masha ni, i anhte chyum masa hpe hkaja taw nga ai ni, asan ja chye na ra. Ning rai na e, ndai ga hku na, i, nambat langai ngu na na ninggam hta e, n-gup ga hku hkai hkrat taw nga re kaw na she, ya gaw hpa baw byin wa sata, ngu ai shaloi gaw, i, stake lahkawng de du mat wa sai. I, stake two de byin mat wa sai. Gara hku i nga sa i nga jang gaw, Yesu a lam hpe e, ka jahkrat da ra sai, anhte ni i, ka jahkrat da na hpe dum wa, yaw, ka jahkrat da ra na hpe dum wa, ladaw rai sai. Hpa majaw dum wa i nga sa i nga jang she, i, ndai Yesu a lam hpe ka jahkrat da ra na lam hpe dum wa ai, ngu ai shaloi gaw, i, nambat langai gaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi, historical reason ngu ai rai sai. Historical labau hte, hpa majaw nga, ya ndai Yesu a shanhte sakse hkam taw nga ai i, ndai Yesu a lam gaw, madi madun n lu ai, maumwi kata na masha lam n re sha, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, kaja wa shinggyim sak hkrung lam hta e i hkrung lai wa ai wa a lam rai rai na she e, ndai Yesu hte nan man hkrum mu ai i sape ni gaw, gangwi ngwi ndai asak kaba wa sai le, asak kaba wa hte si wa sai le, the original eyewitnesses were dying byin wa. Ya, ndai Yesu a lam hpe n-gup hku sha sakse hkam taw nga ai kaw na sha, wai, ya ka jahkrat da ra sai, hpa majaw nga jang, myi chyaw mu ai shi a sape ni gaw gangwi ngwi gaw i si wa magang sai, re majaw gaw, ndai gaw n ka da sa i nga jang gaw, n byin sai, ngu ai i, nambat langai gaw ndai ka da ra sai hpe dum hprang ai, historical reason, original eyewitnesses ngu ai, myi chyaw mu ai ni gaw, gangwi ngwi asak ni kaba wa re, ya anhte ni, anhte a makam masham kaji kawa zawn re, ndai ni, shanhte asak ni kaba wa shaloi ya, anhte jawng kaw na mung, documentation kaw na ni gaw, ya sara kaba nkau mi asak ai kaba wa sai majaw gaw, lawan lawan shanhte hte seng ai lam ni hpe, anhte ni shanhte shakut shaja ai ni hpe, anhte ni gaw record galaw da ra sai, ka da ra sai, nga na i hkan hkaja ai zawn e, ya nambat langai hta gaw, ndai myi chyaw mu ni gaw, gangwi ngwi si wa magang sai, asak kaba wa sai majaw gaw, ka da ra wa ai, lam hpe galaw ai. Lahkawng hta gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, evangelistic reason re. Ndai Yesu a lam gaw, yu yu mungkan ga ntsa, Nazaret wa Yesu gaw, mungkan ga ntsa gaw e masha sa tai na e, wa shangai dat, sha dat, yup dat, si dat rai na sha, hkrung mat wa ai wa n re sha, shi gaw hkrung rawt ai Yesu re ai, shi hta kamsham ai ni gaw asak e ngu ai ndai hpe e, lu la na lam hpe e, bahkam hkam da ai ngu ai ndai lam hpe e, yawng hpe chye shangun lu na matu e, ndai kabu gara shiga laika, Yesu hpe kamsham ai lam gaw, si mat wa na lam amyu myu hpe bai jahkrung ya lu ai re lam, ndai kabu gara shiga hpe e tsun dan lu na matu, re majaw mung ka jahkrat ra wa ai re ai da. Masum gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, deductive reason ngu gaw, sharin achyin dan ai. Yesu a hpang hkan sai masha ni hpe, Yesu a lam grau chye na e, Yesu hta galu kaba ai, masha tai ai, ndai lam hta e, galu kaba wa lu na matu re ai. Ga shadawn, anhte Luka laika daw kaba 1 hpe nang hti dat yu. Theophilus, Tawhpilu hpe Luka gaw ka dat ai le. Tawhpilu hpe Luka gaw ka dat ai. Ya da, shi ka Yesu na lam hte seng na da, kaga masha ni ma gaw grai ka da sai da. Rai timung da e, ngai ma, ndai Yesu a lam hpe atsing ayang sagawn ngut ai hpang e, atsing ayang sagawn ngut ai hpang e, ndai nang Yesu a lam hpe grau na chye lu u ga, ngu na yaw shada let e, ka dat ai re, nga e, Tawhpilu ngu ai hpe shaga da gaw na, Most Excellency nga shaga da ai hpe yu ai shaloi gaw, dai aten hta e, dai zawn nga na, Excellent, Your Excellent, ngu shaga ai zawn e ni gaw, ndai up hkang ai, ahkang aya lu ai, ndai ruling class ngu ai, madang tsaw ai shara kaw nga ai masha ni hpe shaga ai aten hta sha lang ai, ga si re ai, anhte gaw ndai arawng aya lu ai, Tawhpilu e ngu ai shaloi gaw, arawng aya lu ai ngu ai hpe e, anhte dai ram n chye na e, ndai Your Excellency ngu tsun ai zawn re ni gaw, mi tsun ai hte maren, ndai ming myo min noi, ruling class ngu ai, ndai zawn re kaw e, shang lawm ai ni hpe tsun ai re. Ga shadawn ya, anhte England, Engshe minta zawn re ni hpe, shanhte masha ni shaga jang gaw, Your Excellency nga dai hku ni shaga ai hpe tsun ai re. Dai majaw gaw, ya Yesu a lam hpe chye taw sai, rai timung, dai chye taw ai masha ni gaw grau na shi a lam hpe chye lu na matu, hkaja lu na matu, yaw shada let ka da ai lam mung rai sai da. Ngu sai nga jang gaw, mali hta gaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, a geographical reason ngu gaw, Yesu a lam hpe e, ndai Yuda mung lachyawk mi kaw sha n re sha, shi htet da ai hte maren, Yuda mung, Samari mung, Antioki, Asia Minor, dai ngut ai hpang gaw, Makedoni ngu jang, Italy kaw na gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi gaw, England, ndai Holland, ngu sai nga jang gaw, dai kaw na she America, America kaw na she anhte Myen mung, Myen mung kaw na anhte Jinghpaw mung, dai hku ni du wa ai rai nga, Yesu a lam n bung bung wa ai ngu ai gaw, ndai Kasa laika daw kaba 1 kaji 8, dai kaw na hte maren, ndai hka leng kaw e, anhte nlung kabai dat ai shaloi, wave gaw, ndai hku kangwi ngwi kaba wa ai zawn, dai majaw gaw, anhte Chyum laika kaw na ndai nawku hpung ni gara hku chyam bra wa ai ngu Kasa laika na hpe anhte hti ngut ai hpang gaw, church history ni hpe anhte gaw matut manoi hkaja mat wa shaloi gaw, grai ai she re i. Dai majaw gaw, hpa majaw ka da ra ai lam ni hpe dum hprang wa i, ngu ai shaloi gaw, kaga Chyum ninghkring ni reason law law jaw da mung gaw nga i, rai timung, ngai gaw ndai hte hpe madung tsun ai kahu rai sai i. Nambat langai gaw, hpa majaw ka da ra wa i, ngu ai shaloi gaw, ndai Yesu gaw madi madun n lu ai alu buti, yup mang maumwi kaw na masha n re ai. Kaja wa Karai a shingni hte mungkan ga ntsa sa pra ai masha re, shi gara hku galaw ai, gara hku myit mang ai, Karai a shingni hpe gara hku madun mat wa ai, ngu hpe myi chyaw mu ai hku na, ndai rau hkawm rau sa ai sape ni gaw, gaw ngwi ngwi si wa magang ai, asak kaba wa sai majaw gaw, ka jahkrat da ra wa ai. Dai gaw shalon Marku nga sa i nga jang gaw, anhte Chyum ninghkring kata ni gaw tsun ai gaw, hpa baw ta nga jang gaw she, Petru tsun ai hpe shi gaw ka ya re, dai hku ni mung nga da ma ai le i. Lahkawng hta gaw mi tsun ai hpa, Yesu hta myi jaw n mu ga ni, Yesu hpe e, chye chyang lu na matu yaw. Sorry, kachyi mi line chyat. Rai sa i nga jang gaw, masum hta gaw, Yesu hpe chye chyang taw sai ni hpe, grau na shi a lam hpe chye chyang shangun na i, sharin achyin ai ngu ga le i, ndai daw re ai. Mali hta gaw, Yesu htet da ai hte maren gaw ngwi ngwi ndai hku re na, Yerusalem, Yuda mung, Samari mung, Antioki, Asia Minor, Macedonia, Makedoni ngu jang gaw, Italy mung, ngu sai nga, Italy mung kaw na gaw, anhte church history nang yu dat yu. England, England kaw na gaw, Holland, Holland kaw na gaw, America, America kaw na gaw, kangwi ngwi anhte Myen mung de, dai hku rai na she, anhte Jinghpaw ni gaw, Yesu a lam du wa ai lam re ai. Grai rai sa i nga jang gaw, ya, dai ni ndai ka da ai laika ni ngu shaw, kaning san ai ta? Anhte ndai hpe atsawm yu na hkaja la ga i, ngai ndai slide hpe loi mi yu na aten jaw na, ka la mayu ai ni mung anhte ka la ga, anhte hpung jat bai n lu sa ai ni ma hpa myit n kaji ra ai masha ngu gaw, tinang nga taw ai shara kaw e, atsawm sha myit lawm hkum lawm hte e sharin hkaja la na i, ap dik chye galaw na sha ahkyak ai kun. Grai rai jang gaw, anhte Chyum laika ngu na yin la ai ga shaka ningnan 27 kaw e, shi na i, tithe n bung ai yaw, ndai hpe anhte chye ra. Ya ka jahkrat da ai, ya dai ni anhte a Chyum laika ngu na yin la da sai gaw lawm ai, laika buk ndai 27 ta, shi na character hte nature hpe yu ai shaloi gaw, ndai gaw yu dat gaw. Historical character ngu ai gaw, Yesu kadai re ngu hpe shachyen ya ai Chyum laika ni gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan. Nang gaw Yesu a lam hpe akrik akrai atsawm sha chye mayu ai rai jang, kaga laika buk ni de nang n mai gumhtawn hkawm shi ai yaw, dai hpe dum ra ai. Mahte, Marku, Luka, Yawhan hpe shawng nang atsawm hti hkaja ra ai. Ndai ni gaw, Karai a Kasha shinggyim hkumhkrang dagraw ai, Yesu gara hku myit mang ai, hpa baw mungga tsun ai, matsan mayan ai ni hte seng na shi myit mang ai gaw gara hku, Mawshe a tara ngu ai hta e, i kaba dik ai Mawshe a tara gaw hpa baw hpe tsun ai, amyu sha lam yan myit dai i, n myit dai i, prang lang nga ai i, kaning san ai hku hkrung ai ngu ai, Yesu kadai re ngu ai hpe atsawm sha chye na lu na matu tsun dan ai gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan re. Ya, dai ni anhte KBC hpung woi ni, anhte Jinghpaw wuhpawng grau na, anhte Asha dan gaw e, Myen hku tsun ga nga yang gaw, blu pyawm le, grau na focus tsun taw ai haw ne re taya gaw, hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, hkum shan dagraw ai Karai a shingni hte rai na mungkan ga ntsa sak hkrung ai Yesu a humanity ngu ai, ndai daw hpe n re sha, hkrung rawt mat ai, wudang hta si hkam na hkrung rawt mat ai Karai Yesu hpe she anhte gaw law malawng tsun ai majaw, anhte hpung woi ni wa hpung masha ni hpe masha lagawn shatai taw ai mungga law ai. Hpa majaw ngai dai hku tsun ai i nga yang, Yesu hkye la ai ngu ai mungga sha anhte, ndai Yesu hkrung rawt mat ai hpang e, rim la ai mungga madung gaw dai rai mat ai shaloi gaw, ndai mungga gaw Western tradition de wa du mat ai shaloi gaw, Yesu shinggyim hkumhkrang dagraw ai lam hpe tsun dan ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni hku na tsun dan ai shinggyim Yesu a lam hpe anhte dai ram n tsun mat dai sha, Karai Yesu hpe sha, ndai nam mati daja se yawng ma nhka tan sin pyi ta daja sha anhte gaw du mat wa ai shaloi gaw, nang ngai gaw Yesu ngu hpe yu ai shaloi gaw, Karai hku na naw na, ngai hpe shi hkye la lu ai, Yesu e, ngai hpe hkye la rit, nga chyu sha hpyi di. Shinggyim sak hkrung lam hta shinggyim Yesu gaw, mayak tsinyam ni hkrum ai ten hta, shi gara hku myit mang ai, gara hku hkrung ai, ga shadawn, Yesu shi nan pyi naw, shinggyim sak hkrung lam hta e, shi asak hpe e hpyen ai ten hta, shi mung hpyen yen ai re. Ya nye asak hpe e masha ni hpyen wa ai ten hta, ngai mung yen ra ai. Pyatana n nga mat wa sai i dai gaw. Nye Karai pyi hpyen yen ga she rai ma, ngai mung she mai yen law. Dai hku n re sha, Yesu gaw Karai re, ngai hpe hkye la na wa re, ngu hku sha lam mahka sha taw sa i nga jang gaw, tinang shinggyim masha maga daw na galaw ra ai lit hpe, n mu shangun ai, n la shangun ai mungga sha tai wa ai. Ya. Dai majaw gaw, anhte kabu gara laika mali hpe anhte ni hti ai, ya hpa majaw ka jahkrat da ra ngu shaloi gaw, ndai Mahte, Marku, Luka ni hta e lawm ai Yesu gaw, Karai Kasang a kasha gaw re, Karai a shingni hte shinggyim masha tai let mungkan ga ntsa hkawm ai ten hta shi gara hku myit tai. Shi hpe hpyen ai ni hte seng na shi gara hku respond galaw ai. Matsan yen ai ni, i grai lu su dum na grai gawng ai ni hpe shi gara hku bai tsun ai. Karai Kasang hpe chye ai masha langai tai let mungkan ga ntsa shi hkrung ai shaloi, hpa baw galaw ra ai ngu ai lit hpe shi tsun dan ai, ngu ai ndai lam ni hpe atsawm sha chye mayu yang gaw, nang gaw, ndai, wora la, kasa laika ni, ndai shagun laika ni de hkum sa gumhtawn shi, dai ni kaw sha wa hti na Yesu a lam hpe nang n chye lu ai. Dai majaw gaw, dai ni hpa majaw ka da ra wa ai i ngu ai shaloi gaw, Yesu kadai re ngu hpe chye lu na matu, Yesu hta masha tai let hkrung nga ai, n-gun ja ai masha amyu tai lu na matu, nga jang gaw, nang ngai gaw ndai de shawng wa hti ra ai hku rai nga i. Dai majaw gaw, ka da wa ai shaloi mung, n bung ai shanhte na literature hte focus ni n bung mat wa i, ndai shawng daw na mali gaw, kaja wa mungkan ga ntsa sak hkrung ai i, Yesu a lam, athopati hpe, athopati ngu ga la i, biography hpe shanhte ni ka jahkrat da ai re ai. Jahkring mi yawng ngai, ashe law, wifi naw ching dat ya ya wan sa sai majaw. Sorry, ndai ngai maram taw, lakjet jaw ra jahpawt shagu nga jang, sumya jahpawt nga shagu, lai mang kaja wan ma n sa sa rai, ndai anhte a, ndai lam, ashe galaw ai lam hpe, chyam dinglik e ngu na i, gara hku ngu na pyi n chye law. Galoi ma wora data hte rai yang she bai okay ma mat ai i. Kai dai majaw ya anhte ka da ai ngu ai daw gaw, anhte na ga shaka ningnan na hpan gaw, ndai hte re ai ngu, anhte ndai hpung masha ni mung, nanhte ya yu taw nga ni mung, ndai anhte lama ma hpe kung kyang mi yang gaw, shi na concept ngu ai dang ra ai i, ndai gungmani gaw ngai bungli galaw na nga jang gaw, ndai gungmani hpe gau taw nga, shi na constitution policy ni hpe anhte chye ra ai zawn zawn le. Dai hte maren, anhte ndai ga shaka ningnan ting hpe shi na concept hte gara hku sa taw nga ngu ai, ndai lasa kaba ni hpe di da sa i nga jang gaw, ga zawn, ya sara wa gaw mungga hkaw ai shaloi shi gaw, ndai kabu gara laika ni kaw na sha hti sai nga sai kaw na gaw, nang mungga madat taw wa gaw, nang mai maram sai, i, gara hku maram ai i nga jang gaw, aw, Yesu a lam hpe madung tawn na tsun sa na re. Kasa laika kaw na hpe tsun wa sai kaw na gaw, aw, sasana hte seng ai ni, hpa ni, nya ni tsun wa na re. Ndai shagun laika kaw na hti wa sai kaw na gaw, Hkristan langai a arawn alai hte seng ai, i, hkam la masa hte seng ai zawn e ni hpe madung tsun wa na re ngu gaw, nang concept hpe chye sa i nga jang, tau hkrau na, mungga hpe hkam la lu na matu, myit masin lamu ga lu hkyen da hku ra ga. Dai majaw gaw, anhte gaw, ndai Mahte, Marku, Luka, ndai daw hpe gaw, anhte gaw kaning ngu ai i ngu yang gaw, inception period, BC 6 kaw na, AD 29 du hkra, inception period ngu gaw, npawt nhpang daw ngu na shaga. Yesu kadai re, kaning rai shingni hte shi sak hkrung ai, hpa law, nya law ngu hpe, npawt nhpang, Yesu ngu ai wa a lam hpe shachyen ya ai gaw, ndai laika buk mali ka da ai kaw na gaw, dai rai sai. Ka da kaga gai naw law yaw, ndai hte sha ngu bai tsun ai, ne ya anhte a ndai Chyum laika ngu na yin lang ai gaw, lawm ai ni na hpe shawng ai tsun taw she re lu yaw, ya dai ni kaw na gaw, nanhte Apocrypha na kaga lawm ai ni ma bai mu na, baw machyi ai ni mung nga na, nkau mi gaw galang pa n na ga re majaw, dai ni mung na wa na ra ai, sha hkyen lajang da mu ya, grau hkrak ai wa hpang de she re i. Ngu jang she, ya ndai Mahte, Marku, Luka, Yawhan gaw she, mi tsun ai hte maren, ndai lup wa kawng gaw zim rai nga na wa she n nga wa shaloi gaw, koi, nang, kasa laika daw kaba 9 kaw du ai shaloi gaw, ndai Hkristan ni hpe hkan zingri hkawm ai Pawlu hte hkrung rawt ai Yesu gaw wa hkrum mat wa ai shaloi gaw, hpa baw byin a ta ngu ai shaloi gaw, gawngwi ngwi shi ndai sasana ni galaw, nambat langai na lecture gaw ma ngai tsun sai i, kasa Pawlu hkrai sha sasana galaw ai n re ai, madung gaw chyoi pra ai wenyi re ngu na ngai tsun sai i, chyoi pra ai wenyi a majaw dai hku ni byin re gaw, laika ka sara wa gaw Pawlu a hpang hkan mat wa majaw, Pawlu sha i sasana sara wa zawn zawn re hku byin taw ai re ngu sai. Kaja wa nga sa i nga jang gaw, num kasa ni lawm ai i, ndai, dai ten hta gaw, anhte ya na zawn ai na, nawku jawng ngu ai gaw, masha tsa kaba hku, hkying kaba hku re n re ai, household church ngu ai nta kaw sha rau jawm rau hpawng na galaw ai, nawku hpan re ai majaw gaw, grau na active byin ai gaw, kanu num ni re ai hpe anhte ni sep kawp n mai shalai ai yaw, dai hpe anhte dum ra ai hku rai nga. Kasa laika gaw e, ndai nta langai gaw e, kanu ni myit n hkawn jang, dai nta gaw nawku jawng gara hku ma n tai lu ai, anhte yawng chye ai i, dai rai majaw gaw, Pawlu na ndai missionary law bungli galaw manang ni gaw e, ndai num kasa ni, num hpung woi ni law ai hpe anhte ni atsawm sha chye hti ra ai kasa laika gaw i. Rai nme gaw, ndai kasa laika gaw expansion period ngu na anhte tsun ai. Dai gaw hpa baw ta gaw, AD 29 kaw na 60 i, Yesu a lam gaw ngwi ngwi chyam bra wa ai hpe, ya ka da ai hpe, hpa baw majaw ndai editor ni gaw ya na zawn le i, shi na shi arrange galaw ai ngu gaw, anhte ndai hku na majaw, ndai mali gaw npawt nhpang tsun ai, kasa laika gaw, ndai npawt nhpang Yesu a lam gaw, kaga mungkan de gara hku chyam bra wa ai ngu ai hpe e, gawn dan ai, i, ndai chyam bra wa ai labau laika, yaw expansion period ngu na tsun ai. Ndai hku rai na, Yesu a lam gaw, tara maigan ni a mungkan de chyam bra wa re shaloi gaw, matu n gadoi ai amyu ni gaw she, ya matu gadoi ai Yesu a lam hpe tsun, lusha tara n hkan ai amyu i, nanhte anhte zawn rai na she, wa shan sha i, wet pawm chau law, wa shan sha pyi yu yu sha n rai se lai, kaliza ni du hkra shadu sha, ya maigan kaw nga yang nanhte sa yu mu, kaliza ni nga u shinggyim masha kadai n sha ai i, gwi ni hpe jaw na matu sha she re ai, dai pyi naw, madang tsaw baw gwi rai gaw, dai baw, dai kaliza ni n sha, anhte rai jang gaw, kwai dai hpe ya dai ni du hkra ting gaw, shan manu hte maren ai na mari sha le, yang gaw, anhte zawn ai hpa lusha tara mung n hkan ai zawn ai masha kaw she lusha tara hkan ai wa na lam ni du wa, nanhte anhte zawn ai na, ndai sai katsing mung kam lu ai ni gaw she, sai katsing n mai lu ai baw ni rai sai gaw, dai hku ni du wa ai shaloi gaw, grai mau sai, ya asak kaba wa yang she, Yesu hpe kamsham ai rai sai nga jang gaw, ya matu gadoi ai Yesu a lam bai du wa re law gaw, ka anhte ya, di ate yoi ma nga ru ga, matu gadoi ya mala rai masai gaw, ndai ate yoi, ndai ya rai mang sha, anhte gaw Yesu hpe kamsham lu na matu ma, matu gadoi ra na i, ka ngai wa shan grai ra ai re wa ya, shanhte na lusha tara mung hkan ra na i, laban nhtoi mung ngai shadik shatup ra na i, dai baw manghkang ni gaw grai law masai le. Dai hku byin ai shaloi gaw, gara gara hku rai u ga, ngu ai lam ni hpe shagun laika ni ka na bai hparan ya. Dai ni anhte ndai lakja hpe madat taw nga ai, nanhte hpung woi ni, hpung masha ni, chyum jawng ma ni chye na ra ai hta e, ndai shagun laika, Pauline Epistle ngu ai, General Epistle ngu ai shagun laika ni hpe hti ai shaloi, lam masum hpe myit kaw bang da na hti ra ai. Langai gaw hpa ta? Ya ndai shagun laika hpe shagun hkrum ai gaw, gara maga daw de nga ai hpung masha ni hpe shagun dat ai ta? Ga shadawn, Roma ni gaw shagun dat ai laika nga yang, Roma ngu ai ni gaw, kaning san ai uhpawng re, tara maigan uhpawng i, Karai Kasang a tara hpe chye ai uhpawng re i, shing rai yang, tara maigan i, sep kawp tara maigan uhpawng re i, kaning rai myit masa hte hkrung ai amyu ni rai taw ta? Nambat langai gaw, ya kasa Pawlu ni i, ndai Petru ni, Yaku ni, Hebre laika hpe shagun hkrum ai uhpawng gaw, kaning re ai baw uhpawng re ngu ai hpe atsawm shawng chye na, dai shagun laika hti ra ai. Lahkawng hta e, hpa baw myit mang let hti ra ta ngu ai. Dai Roma hpung gaw, dai Korinhtu hpung gaw e, kaning re ai manghkang ni madung byin taw ai i? ဘာ problem တွေ အဓိက ဖြစ်ပျက်နေလို့ ဒီစာကို ရေးရတဲ့ အကြောင်းရင်း ဖြစ်လာသလဲ နော်။ Hpa baw manghkang ni byin taw ai, nawku hpung kata gaw hpa baw manghkang ni byin taw majaw gaw, ndai laika hpe e shagun ra wa ai ta? Dai ga san hte anhte hti ra ai. Masum hta e, ya dai zawn re shara kaw nga ai zawn, Laiza kaw nga ai nawku hpung, Muse de, Shwili de, Wora de na Mawa ni mung sa ai, ndai de na Myen ni Jinghpaw ni mung sa ai, nawku hpung rai taw nga sai, shara gaw dan re location kaw nga ai shara rai taw nga sai. Rai yang dai hpa baw manghkang byin ai, hpung manghkang hpa baw byin taw, shanhte kata hpa baw manghkang byin taw, dai manghkang byin ai hpe mung nang chye sai. Rai jang gaw, dai manghkang ni hpe e, laika ka ai sara wa gaw, kaning ngu ai karai masa ni hte hparan ai i, dai hpe chye ra. Hpa baw dai manghkang hpe e, kaning re ai karai masa ni hte shi hparan mat wa a ta? Dai ni hpe chye ra i, anhte ni. Ga shadawn, Roma nga sa i nga jang mung, Roma i ndai tara maigan ni hte, ndai Yuda Hkristan ni, ndai ni hpung kata kaw e n hkrum n ra ai manghkang ni byin ai le. Yaw, Korinhtu nga sa i nga jang gaw, koi Grik myu rai sai. Ndai panglai hkinggau shara re ai majaw gaw, tingbaw ta rin sung si ya, rai gaw, Korinhtu rai sa i nga jang gaw, ndai Temple Aphrodite ngu ai joi pra shawa num nga ai shara rai yang she, shara magup na du ai, ndai i sanghpaw la ni, hpaga la ni gaw, dai joi pra shawa num a, ndai hpang hkan ai numsha ni hte e nga mayu nna e, dai de, tsun mayu gaw, sex ngu ai gaw, Korinhtu gaw manu mana an dik ai shara, gumhpraw chyai ai, sex chyai ai, ja gumhpraw chyai ai shara. Rai jang gaw, dai ni nanhte shagun laika ni gaw yu dat u, Korinhtu ram hpung manghkang law ai n nga i, wa hti dat yu i, n bung ai yaw, dai majaw gaw, ndai shagun laika ni hpe nanhte anhte hti wa ai shaloi gaw, nambat langai hta, gara shara kaw nga taw ai i, hpung ni ta, nambat lahkawng, hpa baw manghkang byin taw nga ai, nambat masum, dai manghkang ni hpe Pawlu gaw kaning re ai karai masa, Yuda, Yawhan, Petru, Yaku ni gaw kaning re ai karai masa hte shanhte hparan ya a ta? Shanhte hparan ai ladat ni gaw hkum tsup sai n re ai, nang yu dat u, ndai kaw na ni mahkra gaw, Karai Kasang hpe chye ai, Yesu hpe chye ai, shanhte a hpang hkan ai ni re ai. Shanhte chye na da ai ram re ai karai masa hte, nawku hpung hpung manghkang kaw e byin taw ai hpe e, hparan ya taw ai re ai. Ye. Yu, Galati nga sa i nga jang mung, yu, ndai mi na hpa lai, matu gadoi na i, n gadoi na i, anhte lusha tara ma hkan ra na i, nga, nkau Yuda conservative Hkristan ni rai jang gaw, he, မင်းတို့ အပေါစား ခရစ်ယာန် ဖြစ်ခြင်းကတော့ မဖြစ်ဘူး။ Yesu hpe sha kamsham ai hte n mai ai ye. Anhte na zawn lusha tara hkan ra ai, ndai Yuda ni a poi shingra hkan ra ai, shadik shatup ra ai. Laban nhtoi mung nanhte hkan galaw ra ai. Dai ma hkan galaw ra ai, Yesu hpe ma kam ra ai. Nga shaloi gaw, mau sai le i, yawng gaw mau sai. Ha, ndai ram kaba yang she, ya ngai matu sa gadoi jang gaw hka, gara hku rai na i, byin sai gaw. Rai gaw, Pawlu hte ndai, dai ten na hpung woi ni gaw, i, Kasa laika daw kaba 15 gaw nanhte wa hti yu ma la, dai gaw Jerusalem Council rai sai. Nambat tit na i, ndai tara maigan ni hte seng na gara hku galaw na ngu ai, i si jahpawng hpawng na i dawdan ai lam rai nga ai. Dai zawn re ni, Ehpesu nga jang mung, i, dai gaw manghkang n bung ai, shara n bung ai, Hpilipi nga jang mung n bung ai, Kolose, Thessalonian nga jang mung n bung ai, i, dai majaw gaw, anhte ndai shagun laika ni hpe hti ai shaloi gaw, hpa baw ta ngu law, ndai nambat lahkawng, nambat langai gaw npawt nhpang Yesu a lam hpe tsun ai, nambat lahkawng gaw dai wa na lam gaw shachyam shabra ai lam hpe kasa laika tsun ai. Masum ngu na hta gaw consolidation period ngu gaw bai shangang shakang ra ai daw, dai hpe tsun ai rai sai. Bai shangang shakang ra ai daw. Dai hku ni galaw ai, bai shangang shakang ra ai daw na shagun laika ni anhte hti shaloi mi tsun ai, lam masum hpe myit kaw bang na hti ra ai. Dai ngu dai hpang gaw hpa baw ta ngu, jahtum na gaw, Revelation ngu ai, shingran laika rai nga. Shingran laika nga jang le, gara hku tsun na ta? Wora, lachyum wa i amyu mi nga, shingran ai ngu ai gaw, n byin wa na hpe nang majoi mi rau na dung na shingran chye taw mung mai byin ai le yaw. Yaw, ndai anhte lachyum gale ai shaloi na le, ndai Revelation ngu ai shaloi gaw, shi gaw hpa baw hpe madung tsun mayu i ngu, du wa na aten hta byin wa na lam hpe hpaw hpyan dan ai ngu ai lachyum grau rawng ai yaw. Yaw. Ya, ndai, anhte Jinghpaw hku i shingran laika ngu sa tsun dat ai shaloi gaw, du wa na aten hta kaja byin na kun, n kaja byin na kun, anhte n chye lu ai. Nang kawa, nang kanu gaw, na kasha shawng lam hte seng na, majoi shingran chye mung mai byin ai, dai asin sha, dai hkam sha lam sha jaw ai, ngu ga le. Revelation ngu dat ai shaloi gaw, du na ra ai aten hta byin wa na lam hpe hpaw hpyan dan ai. Hpaw hpyan dan ai lam, madun dan ai lam, hpaw hpyan dan ai lam. Dai lachyum gaw grau rawng ai, ngu na i, ya dai ni ndai hkan madat taw, nanhte ni hpe mung tsun dan mayu ai hku rai nga i, kalang lang anhte ndai lachyum wa hpyan ai shaloi gaw, i, apocalyptic literature, shing rai Revelation ngu dat ai shaloi gaw, ndai shi na tsun mayu ai ga wa i, langai kaw na langai gumhtawn mat ai shaloi wa she, lachyum raw, lachyum raw n nga ai i, dai majaw wa she, anhte bai kaga amyu ni a ga de bai gumhtawn mat wa ai shaloi gaw, mi na original na meaning hte loi loi san mat ai ten ni mung nga, n hkra mat ai ten ni mung nga, dai gaw ndai ma lawm e yaw ngai ya tsun ai dai rai sa, shingran laika ngu shaloi gaw, joi mi sha dung di shingran ai, အဲ့လိုမျိုးလည်း ဖြစ်သွားတယ်လေနော်။ Ya ndai gaw dai madang n re ai sha, hpaw hpyan dan ai, madun dan ai, dai rai nga. Ndai gaw translation na mayak manghkang ni rai sai. Ya nang n kam sa i nga jang, anhte na Jinghpaw ga na wora hpe nang byan yu i, abaw ta, udi htingpa hkra, nga, Myen hku byan yu, lachyum hkrak wa hkra ai nang mu tam na kun? Udi htingpa hkra ngu ai gaw, i, ndai nanhte la ni, she mi lin hkawm mayu mat ai ten hta, tinang a sumtsaw kun, madu jan kun hpe tawn da mayu sa i nga jang, ndai madu jan wa, sumtsaw jan wa, shi hpe tawn da kau sai pyi, n chye kau hkra re ladat hku na, galaw hpe tsun ai rai nga. Yaw, udi htingpa hkra ngu gaw, kalang ta rap ma n re ai, i, lit lyu shu ai, Myen hku na nga jang wa, ni dik htum ai ga gaw, lit lyu shu ai ngu sha nga ai yaw. Dai lit lyu shu ai gaw, udi htingpa hkra de n hkra ai. Yaw, anhte na gaw, tawn kau da sai re pyi naw, n chye kau dat ai pungzan hku she, galaw lu ai dai daw hpe tsun ai. Yaw, dai majaw lachyum ni anhte ni n hkra, ga shadawn nang wa madai pan nga hpe, Myen hku byan yu, gara hku byan na, direct byan jang gaw, anhte sara kaba Maran Ja Gun tsun tsun re, wet nyi pan ngu na lam sha nga. Wet nyi pan, wet ahe pan ngu na i, wet nahe pan ngu na i. Yu anhte tsun mayu wa madai pan ngu ai gaw, i, ndai tihkwa pan hpe tsun ai rai nga, n re i. Rai timung, nang dai hpe direct translation sa galaw dat sa i nga jang gaw, wora direct translation wet nyi pan ngu na, na hkrup ai dai uhpawng ni gaw, wa ngoi taw ai nampan hku na sha chye na sai, tihkwa pan gaw n chye na sai. Dai hte maren re yaw, dai majaw gaw, ya, dai ni anhte ndai shingran laika ngu ai shaloi gaw, ndai gaw, majoi mi hta shingran ai ngu ai hpe tsun yu ai, n re sha, du na ra ai ten hta e byin wa na lam, Karai Kasang galaw na lam hpe e, i, Yawhan hpe e hpaw hpyan dan ai lam re ai, i, hpaw hpyan dan ai laika re ai. Yaw, dai majaw gaw, ga shaka ningnan na ya, ka da ai law law nga wa ai kaw na she, anhte a Chyum laika ngu na yin la ai hpe e, shi na ndai, asi sin daja manage galaw da, hkrang hpe nang yu dat yu sanu. Grai grit nyem ai hku na, du sa wa ai Yesu a lam hte hpang da na she, si du hpe awng dang ai, mu mada lu ai mungkan hte n mu mada lu ai mungkan a sawsi hpe e jum ai, padang dip ai, du na ra ai ahkying ten hta mungkan hpe jeyang na, shinggyim masha ni hpe e jeyang na, Yesu a awng padang dip ai, up hkang na Yesu a daru magam hte shangut da ai. Yaw, humble arrival of Jesus, begin with humble arrival of Jesus and ends with the victories of Jesus. Mu na, anhte ga shaka ningnan. Dai majaw ga shaka ningnan ngu ai gaw, hpa baw ta gaw, padang dip ai, padang dip ai. Nsin mungkan mu mada lu ai mungkan, n mu mada lu ai mungkan a jahkrit shama ai lam, gyit hkang da ai lam, padang dip kau ai Yesu a lam hpe tsun ai re. Dai rai nga. Mu sai i, ya ndai ga shaka ningnan na ndai arrangement hpe nang yu dat u i, grai grit nyem ai hku na sa wa ai, nanhte anhte zawn e na myat mun tsi rung kaw pyi n lu shangai ai wa re lu i, hpyen yen hkawm ai, sasana galaw ai shaloi mung, nang hpung sara wa sha mawdaw n lu jawn ai, nta kaja n lu hkum tsun ai tang, manang wa Yesu pa naw, htawt chyu htawt hkawm na ai manang ni e, o, nga hkwi sha ai ni hte a manang pawng rai na, dai ni e jaw lu jaw sha ai hpe sha shi, ndai hpa baw ta, i, hkam la let e sasana galaw ai rai sa i nga jang, tu nang nta n lu ai galang nang hkawm ra sa ra shakut ra ai hpyen yen ra ngu hpa baw byin ai ma, na garai pyi dai hku hkawm ai she re ai me. Dai majaw ning re ai manu hpe chye na matu ngu ai, Yesu hta masha tai woi na matu ngu gaw, Nang hpung woi wa, nang hpung masha wa gaw, kaga de hkum gumhtawn hkawm shi, ndai mali hpe shawng chye hti ra ai hku rai nga, yaw. Dai kaw na she shi a lam bra wa ai, gara hku bra wa, expansion ngu ai gaw, kasa laika. Dai bra mat wa majaw gaw, manghkang byin sai le i, dai manghkang hpe bai hparan ai ni gaw, shagun laika ni. Ese i, shagun laika hti shaloi, lam masum hpe myit nna hti ra ai, ngu ngai tsun sai. Dai ngut ai hpang gaw, jahtum hta, nang ndai Nazaret wa Yesu hpe kamsham let shi hta masha tai ai, shi kasi hta masha tai ai gaw, nang sum hkra gaw n rai na re, ndai wa gaw shing shing re ai, ahkaw ayang, ahkaw ahkang lu ai ning re wa rai na, lani mi mungkan a shawng lam gam maga hte yawng hte seng ai hpe ndai hku galaw na re, ngu ai hte jahtum da, ndai rai nga. Shaloi gaw, anhte Chyum laika kaw e gaw, nang yu dat u. Pauline epistle mu n rai, Pauline epistle hpe gaw daw masum ngu na gaw she wa bang da ai mu n rai? Yaw. Pauline epistle ngu kasa Pawlu ka ai laika, ya nang, labau n chye ai lama rai sa i nga jang gaw, Mahte laika, Marku laika, Luka laika, ya, Yawhan laika nga jang, ndai ni shawng ka da na dai hku, i arrangement galaw ai shadu na re, dai hku n re i. Ya editor ni gaw ndai hku na, shi hte shi, ndai hku na, ashe atsawm di na i, tsi bang sai rai sa le, dai hku na, Yesu a lam, chyam bra ai lam, shagun laika, dai hku ni rai timung, kaja wa ka mat wa ai shaloi gaw, kadai shawng, kaning re ai laika ni shawng ka a ta, ngu ai shaloi gaw, Pawlu shagun ai laika i, Pawlu a laika ni shawng ka ai re ai. I, anhte ndai hpe kachyi mi yu la ga i, kachyi mi yu la, ngai chyi mi hkring dan a, yaw, nanhte chyi mi yu la. Scholar langai hte langai tsun da ai chyawm gaw, n bung ai yaw, rai timung, ni dik htum ai gaw, ndai hku rai sai. Kai, ga shaka ningnan ashe loi, ya, anhte mu taw ai chyawm gaw, ya, mi yet na hku rai sai le, kabu gara laika, dai hku, dai hku, dai hku ni rai timung, kaja wa nan labau hta e, kadai shawng ka ai, gara laika ni shawng ka ai i ngu ai shaloi gaw, yaw, Thessaloni laika, Galati, i, Korinhtu, yaw, nang ndai date ni hpe ma yu dat u yaw. Ndai ni. Rai jang gaw, anhte kabu gara laika kaw na nga yang gaw, Mark gaw jau dik rai sai e, Mark gaw jau dik. Ya ndai gaw 69 nga tsun da, rai timung, nkau mi gaw 50 jan hta ka da ai nga na mung tsun ai i. Mahte, Marku, i, Mahte, Luka, ngu jang kasa laika, i, Yawhan, Yawhan a ndai kabu gara laika ngu gaw, oh, htum wa na mahka hta she ka ai rai nga i, dai majaw, ndai shingran laika ngu ai ndai chyawm gaw jahtum rai sai le yaw. Dai majaw, ndai gaw ngai tsun mayu madung gaw, ya dai ni nang ngai lang da ai gaw, Chyum laika gaw, arrangement gaw ndai hku rai taw ai re ngu. Hpa majaw ndai hku di da ai i ngu ai shaloi gaw, ndai ka da ai laika ni hpe bai tsi ya ai shaloi, editor ni gaw, nambat langai nang shawng chye ra gaw Yesu a lam re. Dai hpang e shi a lam gara hku chyam bra wa ai hpe chye ra ai. Chyam bra wa majaw, hpa baw manghkang ni byin ai dai hpe, nawku hpung hpe shangang shakang ai gara hku di ai. Dai ngut ai hpang e jahtum hta e, kaning ngu ai mungga hte jahtum da na ngu hpe shanhte ni myit mang wa le arrangement galaw da. Dai gaw canon ngu ai, i, canonization ngu ai, ndai Chyum laika ngu ai hpe bai galaw wa ai editor hpung ni hku na arrange galaw da ai gaw ndai hku rai sai, rai timung, kaja wa labau hta e shawng ngut shawng ka ai laika ni gaw ndai ni re ai, i, ndai ni re. I, Pawlu a shagun laika, shagun laika aten maram ai shaloi gaw, yu, shi gaw AD 35 ram hta e, Yesu hta gaw shi gaw loi kaji hku rai nga i, Yesu hta gaw loi kaji. Rai timung, ndai, Yesu sasana galaw ten hta gaw shi gaw shabrang brang si hpang wa ai ten rai na re nga hku na chyum ninghring ni maram da. I, ndai gaw rai nga i, Yesu hte Damasku hkrun lam gaw Yesu hte rau hkrum re hpang gaw, nambat langai lang na sasana sa, i, Yesu a lam hpe tara maigan mungkan e wa tsun hkawm shaloi gaw, wora ning na kajawng, gara hku di na lam ni byin, dai gaw, bai bawng ban, Yerusalem Council zuphpawng, kasa laika daw ba 15 ra, anhte dai bai wa hti ga yaw, Yerusalem Council ngu gaw dai rai sa. Dai ni nanhte anhte Jinghpaw la ni, i, ndai matu n gadoi ra, anhte Jinghpaw ni nta gaw kasha la kasha ni shangai yang hkrap ngu hkrap ngu ai, nsen n na ai ngu ai gaw, ndai kasa laika 15 a bawng ban da ai lam a majaw rai nga, shing n rai jang gaw, kai, dai matu gadoi ai gaw, anhte hpung woi ni akyu bai hpyi ya, ma ni matu gadoi hkrum na gyi bai hpye, tsi rung bai sa ra rai na e, ja ji di na rai nga, hpa majaw n di ra ai mat ai i ngu gaw, dai kasa laika daw ba 15 na dai Jerusalem Council kaw dawdan ai a majaw, dai re i. Dai ngut ai hpang gaw, nambat lahkawng sasana sa, Htesaloni langai lahkawng laika ga, masum lang sa, Korinhtu langai lahkawng de hku ni sa i. Ngu jang, Pawlu rim hkrum ai, Roma mare ba de sa ai, dai Roma mare kaba kaw e bawng dung let nga ai ten hta mung, shi gaw ndai htawng laika ni ka i, Ehpesu, Kolose, Filemon, Laodicean ngu ai laika naw nga ai, anhte Chyum laika gaw n lawm ai, yaw rai tim shi ka ai, ndai laika nga ai, ndai hpe the lost letter ngu na anhte tsun ai. Hpilipi laika ni nga ai, yu, manang wa gaw, Yesu hta masha tai chye mat jang gaw, htawng kaw nga ai masha wa mahtang she, shinggan de nga ai masha ni hpe n-gun chye jaw mat ai yaw, i, anhte ni gaw, shinggan gaw katsing kalang rai na, shan ju ju sha pyaw de timung, ke sui chyu sui di, yawn chyu yawn di, tinang galaw ra gaw, n galaw shingtawn pan bing, bing kam hkai sha mat wa i re. Ya, dai majaw, Yesu hpe lu la ai lam lu su mat wa ai shaloi gaw, htawng kaw nga ai masha wa gaw, shi gaw dai hku ni shagun laika ni ka lu mat wa i, dai hpang a, htawng kaw na shi jahkring mi bai lawt lu ai, dai hpang gaw kalang bai rim hkrum ai shaloi gaw, ndai hpang jahtum gaw shi sat kau hkrum sai i, dai gaw Pawlu na jahtum rai sai hku rai nga yaw. Dai majaw, anhte a Chyum laika kaw she, ndai hku na arrangement galaw ai nga timung, ndai, hpa baw ta, ndai hku she arrangement galaw da ai nga timung, gaja wa shawng ngut ai laika ni gaw wora hte rai sai. Rai jang she, ya gangwi ngwi ndai ni gaw, nang yu dat u, ndai gaw yu dat u. Ndai anhte dai ni hti taw nga ai laika, laika ngu ga lai i, Chyum laika gaw, na dik ka ai laika gaw ndai shingran laika, yu, ndai gaw yu dat yu, anhte yawng yu ya. AD gade hta ngut ai ta, 90 hte 95 hta gaw yawng ngut sai i. Tsun yu gaw, by the end of first century, first century ngu ai htum wa mahka hta gaw, dai ni nang ngai hti taw nga ai, ndai anhte a ndai Chyum laika kaw lawm ai, laika buk 27 hte seng ai i, ndai gaw, ka ngut yawng gaw ka jahkrat da ngut sai. Chyum laika hku na gaw n byin shi, rai yang she, nawku hpung n bung ai langai hte langai gaw, ho sa sa, di sa sa, dai ni hpe e mahkawng la na e, Chyum laika hku na hti hpang ai ni nga sai. Rai jang she, nkau mi gaw, ya ga zawn anhte jawm san nawku hpung ni nga sai i nga jang gaw, Yesu a lam hpe ka da ai hpe madung hti ai shaloi gaw, anhte ni gaw Mahte laika hpe hti sai, Mahte laika hpe sha hti, rai timung, wora, i, du kahtawng ni bai rai sa i nga jang gaw, Luka laika hpe bai madung hti taw kun, i, ndai ni ngai hkra, ngai hku sha n byin ai, i, ka gaw yawng ka da ai timung she, dai ni hpe bai lahkawn la na, nkau mi gaw yawng lu lahkawn ai mung nga ai, nkau mi gaw n lu lahkawn ai mung nga ai na she, hti ai lam ni gaw n bung ai hku rai nga ai, hti ai lam ni gaw n bung ai. Yaw. Rai jang gaw, ndai kabu gara laika mali ngu ai, i, ndai kabu gara laika mali hpe anhte ni yu wa ai shaloi mung gaw she, hti hkaja wa ai shaloi e, manghkang nga sai law e, manghkang nga ai law gaw, kadai shawng ka da ai mai byin ai. Dai rai sai gaw, kadai shawng ka da ai ya, Mahte kaw tsun da ai Yesu a lam hte, Luka kaw tsun da ai, Marku kaw tsun da ai lam ni mung bai n bung. Kadai gaw madung ka na e, kadai gaw kawpi la na bai jat da ai i. Dai manghkang ni hpe mung, shanhte ni gaw bai ran ra sai i, dai hpe hpa ngu i nga, synoptic problem bai ngu sai, kadai shawng ka ai. Sai ni ndai ya, kabu gara laika mali kaw na rai sai nga, Mahte, Marku, Luka, Yawhan rai sai la ni. Yaw, rai jang gaw, ndai Mahte, Marku, Luka kaw na mung, Yesu a lam hpe tsun ai rai timung, kadai gaw npawt nhpang tsun ai i, hpa majaw nga ai, shanhte ka da ni gaw bung bung gaw nga di, loi loi shai taw nga ga ya, nang gaw yu dat yu e. Synoptic problem hpe ngai gaw, Jinghpaw hku na gaw ndai, ningmu hkrum ai, ningmu hkrum ra shai hkat ai lam, ngu na gaw jaw da i. Lam manau manu ai nga jang mung, nanhte dai Jinghpaw hku na tsun na terminology hpe le i, grau manu ai hku na tsun ai nga, mai sa i nga jang gaw, ngai hpe mung bai tsun dan wa maru i, shi gaw synoptic problem gaw, seeing together, ningmu hpe e rau hkrum ai hku na tang ai. Yawhan gaw ndai gaw n lawm ai yaw, Yawhan gaw grai gwi ai. Oh, shi gaw Yawhan a ndai kabu gara laika gaw, nnan kaw na Yesu gaw Karai re ngu hpe tsun na, shi gaw gwi gwi hta re. Mungkan hpe hpan ai, mungkan hpe shi a mungga hte hpan ai, i, ndai mungga gaw, ya tsaban langai hta e, shi a amyu masha ni hte rau nga sai, ndai wa gaw Karai re. nga mahkra shi marang e byin ai re, nga i, Mahte, Marku, Luka ni rai sai nga jang gaw, Yesu a lam hpe gwi n gwi, gwi n gwi, Yesu gaw Karai Kasang re ngu hpe gwi n gwi, gwi n gwi re hku sha, dai hku tsun lung wa, grau na wa shanhte gaw, hkum shan dagraw ai Yesu a lam hpe, ndai Hkristu masa hpe gaw gap wa she gaw, npu kaw na le i gaw, ngwi ngwi dai hku gaw gap wa rai na she, jahtum gaw ndai wudang hkrun lam, wudang hte hkrung rawt ai gaw shanhte ni gaw climax hku tawn da ai i, Yawhan gaw nnan kaw na, ndai Logos is God, dai hte sa ai rai nga, dai majaw gaw ndai synoptic ngu ai gaw, n lawm ai gaw dai majaw re i. Dai majaw anhte kabu gara laika ni hpe anhte hti ai shaloi, Yesu a lam hpe hti ai shaloi, kabu gara laika ni tsun mayu ai matu gaw, hpa da, ndai wa law, Nazaret ga na taw ta hta re law, rai tim, shi wa hka ntsa gaw lam hkawm wa ai hte, si ai ni hpe gaw ga hkaw mi hte sha shaga shale wa ai hte rai, Karai Kasang wa n rai na i? I, he, nga tyaw hte rau a bri mahkan ai ngu naw, mi nu le hpat ja ung, chyi ja ung, atu tu bri ya ung nga na ka da ai re ai majaw gaw, kabu gara laika mali na Yesu hpe anhte hti ai shaloi mung, shinggyim Yesu hpe anhte lu ra ai hku rai nga. Dai gaw shi a lam hpe tang madun ai, ndai laika buk e masum grau na ningmu hkrum ai hku na tsun da ai kata gaw mung sha, loi loi bai shai sai lu, nang gaw yu dat yu i. Mahte laika daw kaba 19, 13, 15 kaw na ndai ni hpe wa shingdaw dat yang, yaw yang, then children were brought to him that he might lay his hands on them and pray. Shanhte gaw ma ni hpe Yesu hpang de woi sa wa ai da, Yesu gaw shanhte a ntsa e ta mara na akyu hpyi ya lu na matu nga lai yaw. Ndai Marku kaw bai rai sa i nga jang gaw yaw, he might touch them. E, hkra lu na matu sha bai nga sai lu. E, hkra na matu sha bai nga sai. Ta mara na shaman ya na nga ga n lawm sai mu i. E, Luka kaw bai rai sa i nga jang gaw, ma ni ngu gaw, kaning san ai ma ni hpe tsun ai i gaw, infants nga, chyu chyu ai ma ni zawn bai nga mat sai mu n rai. Dai jang she, ndai gara hku law ya, ndai kadai shawng ka ai, kadai wa bai jat ai, gara hku re i, ngu ai ndai ni bai myit mat wa hku rai nga ai. Yu ya, ndai kaw rai sa i nga jang mu yu. Ndai Mahte laika daw kaba 12 i kaji 1 hte 8 hte Marku laika daw kaba 2 kaji 23 kaw na 28, ndai hpe mung nanhte bai wa hti na shingdaw yu mu i, ndai Chyum laika hpe yup nga si hku ma rai rai le i, dai hku wa hti na wa shingdaw chya yu ngu da i, anhte kalang lang n dum n mi she rai, majoi hti dum re ma dai he rai i, ndai mabyin langai hpe a tsun de, langai hte langai gaw tsun da, n bung ai hku rai nga. Rai majaw gaw, ndai hpe shanhte hparan wa ai shaloi gaw, hpa rai ta ngu ai shaloi gaw, ndai zawn rai na i, ningmu n bung ai, Yesu a lam hpe tsun ai sha gaw rai, rai timung, ningmu n bung ai, ngu ai gaw, nambat langai gaw, i ndai screen kaw hkum a hkyik ya mi le i, ndai zawn e ningmu n bung ai zawn e hpe hparan ai nambat langai na ladat gaw hpa ta, aw, shanhte ni ndai hkai hkrat wa ai maumwi hpe na ai n bung ai a majaw rai na re, ngu hkum di hku rai nga. Oral sources kaw na i, Mahte mung shi ndai shi na gun da ai nga ai, Marku mung shi na gun da ai, Luka mung shi na gun da ai, oral sources ngu i, n-gup ga hku hkai hkrat wa ai kaw na, kadai ngu dai n bung ai hku na, na hkrat wa ai majaw, Yesu a lam hpe tsun ai rai timung, mabyin hta dai hku ni shai na re, rai na re, ngu ta. Rai timung, bai hti wa, hti wa yu ai sha gaw, n re law, hkau ni e atsawm naw hti yang mu le, marai langai ngai gaw madung ka law, dai kaw na kaga ni yu ai she re law, bai rai sai gaw i. Marai ngai ngai gaw madung ka law, dai majaw gaw, nkau mi gaw kaga kaw na yu la ai she re law, ngu la gaw, dai manghkang i, kabu gara laika mali kadai shawng ka i, ngu ai hte e, hparan ai nambat lahkawng na ladat gaw hpa ta ngu ai shaloi gaw, reciprocal borrowing. Mahte shawng ka ai re. I, ndai Griesbach theory ma ngu ai, ndai hpe, August, Griesbach na theory wa hpa yu ha. Mahte shawng ka, Mahte kaw na she, Luke bai ka ai da, Luka bai ka. Luka kaw na she, Marku gaw, Mahte hte Luka e, lahkawng yan kaw na bai yu la na she, shi na laika ka, shi hpe ti hpyat la ai re, ngu hku rai nga i. Augustinian theory bai rai sa i nga jang gaw, Mahte shawng ka ai da, nga Marku bai ka ai. Mahte hpe yu na Marku bai ka la. Dai ngu dai hpang she Luka gaw dai yan hkawng hpe yu la ai, bai ngu hku nga. Nang she, matut na bai hti wa, hti wa yu re law gaw, n re law hkau ni e. Ndai Marku kaw lawm ai lam, tsa lam shadang a 97, 98 gaw, Mahte kaw ma lawm ai law, Luka kaw ma lawm ai law, dai majaw gaw, Mahte shawngka gaw n mai byin ai law, ngu yang gaw, nambat lahkawng na hparan ladat gaw hpa baw ta nga, Markan priority bai rai sai. Dai Mark shawngka ngu ga, dai gaw Farrar theory ma ngu ai. Farrar theory gaw hpa baw ta, Mark kaw na she Mahte bai yu la ai. Dai kaw na she Luka gaw dai lahkawng kaw na yu na bai ka la ai. Ndai Wilke theory bai rai sai nga, Marku ka ai, Marku shawng ka ai, rai na she, Luka bai ka ai, dai kaw na she, Mahte gaw, ndai lahkawng yan kaw na bai yu la ai, ngu hku rai nga. Dai kaw na she, hpa baw manghkang bai byin ai i ngu she, n re law. Kai rai sai, Marku shawng ka ai gaw rai sa na re, hpa majaw, Marku kaw na 97 tsa lung tsa da ni, mahkra gaw, Mahte hte Luka gaw lawm ai rai ting, Luka hte Mahte, Marku kaw n lawm ai, shang hkawng kaw hkrum ra ai hku lawm taw ma nga ai law. Dai gaw kaning di na, ngu shaloi gaw, dai hpe bai hparan ai ladat gaw, two document theory ngu na tsun ai yaw. Kai ya, Marku gaw madung rai sai. Marku kaw na hpe she Mahte ma yu la sai, Luka ma yu la sai. Rai timung, shan Mahte hte Luka gaw, Marku kaw na sha n re, Q source kaw na ma yu la na, yu la ai majaw, Marku kaw n lawm ai ni, shang hkawng kaw lawm ai rai na re, bai hparan sai. Chyum ninghkring ni gaw, nanhte anhte zawn hpyen yen ra mung n rai, hkauna htu sha ra, sun sa mung n rai, rai jang gaw, kai kam sawk ai la. Yaw, bungli gai rau taw ni re majaw, saboi ntsa gaw dung, aircon hpaw di dung, dai hku rai na, dai ga si ga ngau akrik akrai gai kam hka ja re majaw gaw she, hka ya dai ni gaw gara gaw du taw i nga yang she, n re law, nanhte hkau ni e, tsawm naw myit yu, Marku npawt nhpang ka gaw te cha sai. Shan hkawng, Mahte hte Luka rau hkrum na yu ai Q source ngu mung nga na te cha sai. Rai timung, Mahte kaw sha lawm ai, Luka kaw ma n lawm ai, Mark kaw ma n lawm ai, naw rawng taw nga. Luka kaw sha rawng ai, Mark hte Mahte kaw n lawm ai mung, naw rawng taw nga ai, ngu ai hpe. Dai ni ga shaka ningnan hpe hka ja nga ai, nanhte hpung wai ni, hpung masha ni chye da ra hta, dai ni gaw anhte ndai solution four, four document theory hta hkawm nga ai, du nga ai ten re. Yaw, kabu gara laika mali Yesu a lam hpe kadai npawt nhpang ka i, ngu ai shaloi, Marku gaw npawt nhpang rai sai le i, Marku, dai Marku kaw na she, Mahte, Luka, rai na she, Q source hpe shang hkawng yu ai, rai ngut ai hpang e, kadai mung kadai, tinang na, Mahte sha chye ai nga ai zawn, Luka sha chye ai, ndai mung nga ai, ngu hku na hparan ai daw rai sai, yaw. Ning rai na e, ndai kabu gara laika mali gaw, dai hku rai na, ka da ngut dai, dai majaw, Marku ka ai laika gaw, Yesu a lam npawt nhpang hpe chye lu na matu, dai majaw, nanhte hpung woi ni chyum laika hti ai shaloi, Yesu a lam hpe npawt nhpang ka ai gaw, Marku laika re ai majaw gaw, dai hte, dai kaw wa, shawng wa garang na hti ra yaw. Yaw. Dai kaw shawng wa yu ra, rai kaw she, Matthew ni, Mark ni, Matthew ni, Luke ni gaw, shanhte bai chye da ai, kaga information hte, gade ram bai jat dat ai kun? Marku kaw nan n lawm sawng sawng re ai kun? Dai majaw gaw, Yesu a lam hpe npawt nhpang original hku na edit n galaw sha ai jaw ai gaw, Mark re ai. Nang n kam yang wora yu dat u. Marku kaw rai sa i nga jang, yaw, Marku laika daw kaba 6. Marku laika, anhte chyum laika lawm ai ni yawng yu, yaw. Marku na hpe, Mahte gaw, gara hku loi loi edit galaw kau ai ni nga i ngu hpe ngai chyi mi madun ai sha, madun ai yaw. Dai majaw, ndai chyum laika ngu hpe anhte hti ai shaloi gaw, editor ni na lachet, author ni na lachet loi loi bai pan da ni ma lawm ai hpe anhte gaw masat masa galaw let ma chye hti ra ai ngu ga, malala wora, bawngban n mai ai blind zawn zawn rai di, wora lagaw hkang kata na shu tek zawn hta, anhte gaw n mai marawn taw hku ra nga yu. Ndai Marku laika daw kaba 6 kaw na hti dat yu, yaw, daw kaba 6 kaji 2 kaw na 3 hpe yu dat yu. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were amazed. "Where did this man get these things?" And they asked, yeah. "What is this wisdom that has been given him that he even does miracle? Isn't this carpenter?" Mu na, nang gaw, anhte Jinghpaw hku ma yu ga, yang e nang Jinghpaw, n nga taw di, nang dai hti dai nga. Shi gaw dai shani laban nhtoi hta re ai, re shaloi shi sharin achyin ai ni gaw yawng hpe hkum bai kapya mau shangun sai. Rai yang gaw, ndai wa ta Nazaret ga na taw ta, nanhte anhte chye u ra, gaida jan a kasha, Mari, yaw, ndai Yesu hpe e shaga da ai ma, Yesu hpe shaga da ai mying ma gaw, ndai gaw yu, grai mau hpa re yaw. Yuda htung hta e, kasha la kasha kadai re ngu hpe shachyen ya shaloi gaw, kawa na mying hpe madun let shachyen ya ai hkringhtawng re yaw. Ga shadawn, Yesu a sape Yawhan gaw Zebedi a kasha Yawhan, dai hku ni nga tsun ai la, rai timung, mauhpa gaw Yesu a na lam hpe tsun ai shaloi gaw, nang gaw yu dat u, kaji masum gaw yu dat u, kaning nga rai? Ndai laksama wa n re i, nga n re i? Laksama wa na kasha n nga da yaw? Laksama wa, Mari a kasha n re i da? Mi tsun sai yaw, dai ni, dai majaw, Yuda htung labau ni hpe atsawm chye hte ndai Chyum laika hpe hti jang, Yesu a lam hte, yaw, Karai masa namchyim namnak gaw grau sung ai hku nang chye na lu ai, shing n rai jang gaw, ndai kaw tsun da ai ndai hpe nang na hte hkam sha lam gaw, hpa laklai hku n hkam sha na rai. Yuda htung hta kasha lasha hpe shachyen ya yang, kawa mying hte ginrun nna shachyen ya ai htung re. Rai tim, ya Yesu hpe tsun ai shaloi gaw, kawa na ahkang kanta n lawm taw nga. Mari a kasha. Mahte gaw tsun da gaw, chyoi pra ai wenyi hku na Mari lu wa ai, nga i, Yawsep mung shi na n lawm dum na she shi ma, nya le chyu wa raw ahtan mahkan ai mung nga raw pye bi i, ndai shawa daw tsa, shabawn sha kaya jahkrum gaw bai n kam i, dinghpring ai re nga, anhte Jinghpaw la ni zawn rai na, wat hpu shawa sha na law, kaya jahkrum na, Facebook ntsa shalun dat na ngu baw, Yawsep kaw gaw bai n nga le, shi gaw re majaw gaw, ndai shi mahtan da ai num hpe kaya n kam jahkrum ai majaw, shi gaw zim sha rai di she, shi na shi sha, nta gap hkawm let e, udi htingpa hkra tawn da kau na masing yaw ai rai nga ai yaw, ya lamu kasa gaw, che daram gaw hkum myit ru le, ndai gaw i kadai shinggyim masha hte hkrawk hkrak da n re me, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi rai nga majaw, shi mung bai ashe re ga rai nga. Yu, ya shawa kaw e, Yesu gaw gade kasha hku madung chye dang gaw, Mari a kasha ngu hku shaga da ai wa, ndai gaw grai laklai ai hku rai nga yaw. Yuda htung hta e, shadang sha ni gaw ndai kawa a mying hte ginrun na tsun ai rai timung, ya ndai gaw Marku nan, npawt nhpang jaw ai Marku nan tsun da gaw, Yesu hpe e dai wenyin gaw hkit za na ra hku chye da gaw, carpenter, laksama galaw sha wa, Mari a kasha, dai hku chye da ai hku rai nga, yaw. Gaida kasha re majaw mung gaw rai na re, rai timung, Yuda htung gaw kawa a mying hte ginrun na she shadang lasha ni hpe tsun ai, ngu yaw. Dai majaw gaw, ya dai ni nanhte anhte hpung woi ni ma, hpung masha ni ma, Yesu le sasana garai n galaw shi shaloi, shi hpa baw galaw kun i nga, ya nkau Myen ni hpa ni tsun ai i, hpa baw taw, Tibet de lama bung daw ji sa galaw nga, Chyum laika atsawm hti wa gaw dai hku mau chye na ten n nga. Kawa kaw na sharin la lu ai laksama bungli hte laksama galaw sha nna, sasana garai n galaw shi ten du hkra, kanu ni, kanau ni hpe bau maka taw ai re lam gaw, ndai gaw tsun da. Rai timung, ndai Marku gaw tsun da ai, laksama, Yesu gaw laksama re, ngu ai ga si gaw, Mahte kaw du ai shaloi gaw, edition katut sai, editing katut mat sai yaw, kai. Mahte laika, daw kaba 13 wa yu ga anhte yawng, Mahte laika daw kaba 13, kaji 55. Mahte laika daw kaba 13, kaji 55 hta. Kaning nga mu mata dai gaw, laksama wa a kasha n re i, re nai? Ya, Yesu hpe laksama ngu ai hku na Mahte gaw nau n gwi tsun ai shi gaw, laksama wa a kasha. Marku gaw, Yesu chyoi pra ai wenyi hte shangai wa ai, n shangai wa ai ni shi myit n shang sha yaw, shinggyim sak hkrung lam hta e shi sasana galoi ten hta galaw hpang ai kaw na she, Yesu a lam hpe shi tsun hpang ai le yaw. Myen hku tsun ga nga yang gaw, Marku က အပိုစာသား သိပ်မပါဘူး။ မင်းတို့ဟာ မင်းတို့ လက်ခံနိုင်သည်ဖြစ်စေ၊ လက်မခံနိုင်သည်ဖြစ်စေ၊ public ministry de Yesu hpang wa shaloi gaw, hkalup sara Yawhan gaw တပည့် hkan na shi hpang ai re. Yaw, hkum shan dagraw ai Karai a kasha Yesu gaw, ya, madi madun n lu ai aw le ni shi n tsun taw ai. masha hpe grai lau ai hku ma shi n shaga ai. Ashi ashi tai, i, ka bun dat ai la. Dai majaw Marku laika na 3 na hpe ma nanhte wa yu mu, Yesu gaw wudang, ndai si ai kaw na hkrung rawt ai. Rai timung, ndai shi hkrung rawt ai hpe shawng mu ai gaw, num sape ni re. Rai jang gaw, shi hkrung rawt ai hpe, wora, sape ni hpe wa tsun su ngu na gaw, wora ni hpe shatsam dat ai. Wora numsha ni gaw hkrit na n tsun ai, nga gaw shangut da ai. Kaga kabu gara laika ni gaw rai jang gaw, ဆရာနဲ့ ချစ်တပည့်တွေ ပြန်ပေါင်းထုတ်ခန်း ni kabu gara bai hkrum hkat ai ni lawm ai le. Marku gaw tengman ai hpe, na nang hkap la lu, n hkap la lu, Yesu hpe, Yesu hkrung rawt ai hpe shawng mu ai gaw, num sape ni re ai, shanhte hpe dai ram kaba dit hpe jaw ai, rai timung, dai ten hta shanhte ni gaw hkrit na hpa n tsun ai. Ngap sha re, shi gaw ndai nau wa ashe re ni nga. Ya Marku npawt nhpang ka wa gaw Yesu hpe laksama wa re ngu da ai hpe, ndai Mahte ni gaw rai sa i nga jang gaw, hpa baw rai ta, laksama wa na kasha ngu ai hku na di ta. Dai majaw gaw, dai ni ndai, anhte ndai kadai shawng ka ai ngu gaw re shalaw, anhte ndai four document theory gaw du taw ai ten re ai. Dai majaw anhte hpung woi ni, hpung masha ni mung, Marku laika hpe shawng kungkyang hkra anhte hti hkaja ga i, Yesu kadai re ngu hpe chye. Dai gaw, mahta ngut ai hpang she, oh, Mahte gaw, dai gaw gara hku hpe jat ai i, shi na laksan ningmaw, shi chye da ai i, laksan information ni hte shi gara hku jat ai i ngu ai, ndai ni bai she. Dai kaw na gaw hpa baw rai ta ngu ai, transition period rai sai yaw. Yu ka da ai ni gaw ndai hku ka jahkrat da rai jang gaw, kai. The close of the first century hta gaw, dai ni anhte, Chyum laika gaw lawm ai ndai ni gaw yawng ngut rai na she yaw. Hpa baw rai ta ngu, the four gospel, several Pauline's letter, First Peter and First John were widely used and highly regarded by many early Christians, rai ma sai. Dai hku ka da ai ni ma nga wa i, grau yawng gaw first century ngut ai hte gaw, ndai ni gaw yawng ka ngut da chyalu rai sai le. Chyum laika ngu langai gaw n byin shi le. Wora wa ka da ndai hku ka da rai na she. Anhte gaw Luka ka da ai nga le. Anhte hpe ma naw copy naw jaw rit. Shanhte ma hti hpang sai, dai hku lai chye na i, rai gaw. Kabu gara laika mali ngu jang, Pawlu ka laika nkau mi, yaw, First Peter ni, ndai 1 Yawhan, ndai zawn e, lahkawng masum byin re, yaw, 1 Yawhan, ndai zawn e ni gaw, Hkristan ni gaw, shanhte ni, nawku ku ai hkying ni hta, ndai kaw na laika ni hpe gaw, shanhte ni gaw hti hpang sai, yaw. Ngu jang, nang gaw yu, Hebru, yaw, Hebre laika ni, 2 Petru, 2, 3 Yawhan, Yaku laika, Yuda, ngu yang ndai shingran laika zawn e ni gaw, shawng daw hta e, yaw, ndai, Hkristan community kata gaw, Hkristan uhpawng hta e, wora lahta na ram shanhte ni hpe, Chyum laika re ngu di masat masa hkrum ai ten n re. Yaw, nkau mi gaw lang ai, nkau mi n lang ai, i gara, nkau mi gaw hti ai, anhte ya dai ni chyawm anhte ndai gaw, ndai Chyum laika lawm ai mahkra hpe, maren mara hku na anhte ni gaw, i, ndai authority nga ai hku na anhte ni dai hku hti ai. Rai timung, ndai ten hta gaw, ya four gospel ni, Pawlu ka laika nkau mi hte, 1 Petru, 1 Yawhan ndai ni hpe gaw, hpung masha ni law malawng hkap la nna, hti hpa ja, hti hpang taw sai ni nga ai. Hebre ndai ni hpe gaw shanhte ni n hti hpang, ngu ga lai, loi mi manu yawm ai hku na she nga. Rai timung, nawku hpung langai hte langai gaw, lu ai information ni, source ni, laika ni, n bung ai, n bung ai hta hkan na e, n bung ai hta e hkan na e, shanhte ni, n lu ai, ngu ga lai, i, n lu hku nga. Rai nga she, ya na zawn e four gospel ni hpe hti wa re shaloi gaw, hpung masha ni gaw mau sai i, mau sai. Mahte laika hpe hti sai le, Mahte laika hpe hti re yang gaw she, lamu kasa gaw, Hebre numsha ni, tsaban langai aten hta e, Yuda numsha law law nga ai kaw na, hpa majaw, Mari kaw sha du wa i? Dai rai sa gaw i, hpa majaw Mari gaw chosen to be Jesus' mother. Mari gaw hpa majaw Yesu a kanu tai na matu shaga la hkrum ai ma? I, koi ndai gai hkyak sai law ya, anhte Apocrypha hte gaw ngwi ngwi lahkam wa sai i. Hpa majaw Mari gaw Yesu a kanu tai na matu shaga la hkrum ai, lata la hkrum ai. Ya Chyum laika gaw Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni kaw gaw, ndai, ashe law, Yesu a lam gaw, Egutu kaw na hpyen yen di bai wa ai nga hpang kaw na gaw, ndai, wora, ashe law, 12 ning i nawku, nawku jawng gaw, Yerusalem nawku htingnu kaw e hkrum ai ngu ai. Dai kaw na she bai rai mat wa re shaloi gaw, ma ten hta shi hpa ni galaw taw ma, ma ten hta na shi na lam hpe e, ka da gaw n nga da i, dai ni mung anhte chye mayu le, ngu ai shaloi gaw, ndai stage 3 de du mat wa ai. Yaw, dai hpe bai hkan sawk ai sagawn ai ga e, additional writings ngu ai. Ka da ngut sai na ntsa kaw e, hpung masha ni grau chye mayu, grau hkaja mayu ai a marang e, san wa ai ga san ni hpe bai htai lu na matu, hpa baw rai ta nga, additional writings ngu ai, bai ka jat ai, bai sawk sagawn jat ai, laili laika ni law law nga wa gaw, dai gaw apocrypha ngu ai ndai tai wa. Yaw. Kai ya ngai madun na yaw, shim yaw ya, ndai laika buk nan madun nan yaw ya. Ya, dai ni anhte, nanhte kaw lawm ai laika gaw dai hte sha rai timung, bai ka jat ai rai na she, shawng daw na nawku hpung masha ni gaw chye ai, hti ai, rai ting, dai ni anhte gaw n hti mat ai, anhte i jan pe re nga di, kai kai hkrit di ai she re nga. Kai ya nang nang gaw yu yaw, The Apocrypha of the New Testament. Gade ram law ai i ngaw ya, ndai laika ma nanhte mai she, ya, anhte ndai gaw MTH ni hpe sharin ai shaloi, sharin ai, jaw ai textbook re ai i. The Apocrypha, the New Testament, mi tsun sai, chyam pe ngu ai, adik pe matet yau bu ngu sai, Apocrypha ngu ai gaw, gai lachyum sung ai, liu wan nen ne ai, i, dai re ai ngu. Gai shaloi gaw, yaw, ndai Oxford Press re ai yaw, shaloi gaw, yu dat yu, shi na outline sha ba yu yaw, nang gaw. Apocrypha Gospel nga, Lost Gospel ni nga mat wa ai. Yaw, dai gaw, ndai Lost Gospel gaw dai hte sa, Apocrypha kabu gara laika gaw, ya anhte hti gaw mali sha nga n re. Mali sha re ai, rai timung, anhte n hti ai, mat mat sai, ka gaw ka da na, anhte n lu sagawn la sai laika, Lost Gospel ngu kata gaw, nang gaw shi dat yu. Langai, lahkawng, masum, mali, manga, gade nga ai ngu gaw, dai gaw, anhte na ram ram gaw n law ai le, ka da ai, mat mat ai, ndai ni gade nga ngu ya, ndai outline hpe sha ba naw yu yu yaw, dai gaw, Apocrypha dai gaw e, mat mat ai laika ni gaw ndai hte ting rai sai, ga baw ni dai hte rai sai. Ngu jang, Birth and Infancy Gospel. Yesu shangai wa hte shi a ma ten na lam, yaw, ndai The Gospel of James. Ya shing kaji mi aten lu jang gaw tsun hpang na, aten n lu yang gaw, hpang na bat na lakjet gaw, ndai Apocrypha hte seng ai maumwi ni mabyin ni hkrai rai sa na re. Yaw. Rai gaw, yu, shangai chyinghkai wa ai lam hte shi a ma ten na nga ai, dai gaw yu, Apocrypha Gospel gaw byin wa, ya anhte kaw e wa lawm ai gaw, mali sha re Gospel gaw, yu, mat mat ai gaw gade nga ai, i yang ndai ni nga ai, dai gaw e shangai wa ai hte shi a ma ten na zawn re ni gaw, yu, dai gaw, dai hte ting nga. Ye, ngu jang, Gospel of the, yu, James ka ai kabu gara laika, Thoma ka ai, ye, ndai ma ten na, ngu jang, The Gospel of Pseudo Matthew, The Arabic Infancy Gospel, ye, anhte mu ai le, ye, screen, aka. Yu, ya, dai. Ndai The Gospel of James ngu ai gaw, ndai, wora, Mari hpe hpa baw majaw, num ni law law nga ai kaw na i, ndai Yesu a kanu tai na matu, ndai lata la ai hte seng ai maumwi mabyin rai sai. The Infancy Gospel of Thomas ngu gaw Yesu a ma ten na, ma ten na lam. Dai gaw n lawm ai she byin naw nga, shi, the Arabic Infancy Gospel ngu, oh, Yesu gaw ndai Egutu kaw e shanhte ni hpyen yen ting nga ai ten hta, shanhte ni gara kaw nga ai, hpa galaw taw ai nga, dai baw ni ma i nga ai hku rai nga. Yaw, other infancy narrative, yaw, the history of Joseph Carpenter ni, yaw, dai gaw, Gospel of the Ministry and Passion ngu ai gaw, the Secret Gospel ngu mung naw, the Gospel of Peter ni nga ai, Gospel of Thomas laksan naw nga ai, the Gospel of Gamaliel, ngu jang Pilat, ndai the Gospel of Nicodemus nga ai, the Acts of Pilat, Pilat hkawhkam gaw, kai Yesu hpe n kam sat na shi, kai gara hku ung ang ai zawn re ni, Yesu hte seng na shi gaw, ndai ashe hpe, Roma hkawhkam wa hpe gara hku report jaw ai ngu ai, ndai lam ni, dai ni gaw yawng lawm ai, yu dat yu, ya nang yu dat yu, yu ya yu. Apocrypha Gospel ngu ai gaw e, ngam kau da ai, dai ni anhte a Chyum laika gaw ngu na masat ai gaw ngam kau da, gade she grau law ai ngu gaw. Chyam yaw nang, ndai Karai mungga hpe hpang gara ai, Chyum laika hpe hkaja mayu wa ngu gaw, Ndai la-ing ni hpe chye yang, panglai hka lu ai hpa i, grau grau lu mayu wa, grau grau chyum jawng bai sa mayu wa, grau grau hka ja mayu wa i, ndai ni rai sa, anhte lu da ai gaw 27 sha re ai, rai timung, dai hpe atsawm chye na lu na matu gaw, ndai zawn e la-ing ni hpe, nang hka ja kam ra ai hku rai nga i, rai yang gaw, grau chye na wa le yu, dai gaw, gospel kata gaw pyi gade ram law ai ngu yu, gospel ngu sa i nga jang yu, Apocrypha, Acts, Kasa laika. Anhte gaw lawm ai Kasa laika gaw dai rai sai, rai timung, ya ndai gaw tsun dan ai Kasa laika ni law law nga, The Acts of Andrew, The Acts of John, yaw, The Secondary Acts of John, The Acts of Paul, Peter, yu, ndai zawn re ni. Dai majaw, ndai gaw, KBC online gaw, manga lang ram tsun ai hte gaw, ndai gaw na literature ni yawng gaw ngai nanhte ni hpe gara kuma n mai tsun sai, ndai gaw jawng nan lung ra na, hka ja ra ai hte rai sai, dai majaw, M.Div lung nu ta sai zawn re ni mung, biblical la yu mu, anhte Myen mung gaw chyum masa hta e kung kyang ai nga, anhte gaw ndai loi daw, lwan lwan ngut na baw loi daw de ashe re ai re majaw gaw, ndai chyum masa gaw wa yin dai kung kyang ai dai zawn re wa, gai naw ra rawng, ra taw ai le. Dai majaw gaw, M.Div ngut ai hpang mung, MTh ni, biblical ni la, rai na, biblical scholar, dai zawn re theologian ni tai hkra mung, anhte ma ni hpe shalat lu ga ye ngu jang, epistle yaw, apostle, Apocrypha epistle zawn re gaw mung, gade naw nga ngu dai yu dat daw. Yaw, dai gaw, The Letters of Christ and Abgar, ngu jang, Apocrypha, Apocalypse, anhte kaw gaw, Shingran laika ngu dai ngai sha nga, rai tim, ndai kaw gaw gade naw rawng ai ngu dai yu dat yu. Yaw. Yu dai majaw gaw, yu ndai outline hpe sha pa yu, gade ram law ai, ngu ai ndai ashe re ai gaw ngu la. Ngai yu yang ya dai ni Apocrypha n mai sa sai ya, 9 na i 30, 33 rai mat sai re majaw le. Dai majaw gaw, ndai ka da ngut ai laika ni a, dai hta mahta a yang she, jai lang mat wa re shaloi gaw, hpung masha ni gaw, mau sai le, ya, ning mung nga da wa, teng ya, anhte ndai ni gara de du mat wa, Yesu gaw gara de du mat wa i, hpyen yen ai aten ni hta e, shi gaw gara de du mat wa ai. Ga shadawn, ndai, hpa baw ta, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ngu ni gaw, gara maga de na Sinpraw, Mawa maga de na i, Bashan maga de na i. Hpa majaw anhte ni pya zat galaw ai shaloi e, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, marai masum ngu na di ai. Dai zawn e marai masum re ngu ai hkringhtawng gaw, gara kaw na la ai. Dai ni gaw da Apocrypha kaw na she re gaw, kaja wa nga jang gaw, anhte gaw Apocrypha hpe gaw n hti hka ja ai rai timung, dai hpaji rawng ai gaw marai masum re ngu ai hkringhtawng gaw, dai Apocrypha kaw na re lu yaw. Ngu jang, ndai Petru hpe nhtang chyum i, nhtang chyum sat kau ai ngu ai ndai hkringhtawng ni mung, dai Apocrypha kaw na re. Dai majaw gaw, ya hpang na bat kaw na gaw, ya ka da ai laika, dai ni anhte nanhte hti taw nga ai ndai, Chyum laika rai sai ngu na masat ai, ndai kaw rawng ai laika buk 27 chyawm gaw, tsaban langai a jahtum i, 95, 90, jahtum hta e yawng ngu na ram gaw, ka ngut sai. Ka ngu da ntsa, kabu gara laika ni nga jang, kadai shawng ka ai, Marku shawng ka ai hpe chye sai, anhte ni. Dai ngu rai hpang kaw na gaw, dai ka da ai hpe, buga hpung ngai hte ngai gaw, nkau mi gaw hti lu sai, nkau mi gaw n hti lu, nkau mi gaw Pauline hpe sha grau hti, nkau mi gaw kabu gara laika mali nga kaw na mung, mali kaw na mung, langai hkawng sha hti yawng gaw bai n lu re hku na dai hku hti ai ni hka ja ai ni n ra taw ai ahkying aten hta, hpung masha ni gaw, dai kabu gara laika hpe Chyum laika hku na nawku jawng kaw e hti dan ai a marang e, dai kaw na bai le wa ai mahtai ngu ga le, hpa majaw Yesu na kanu tai na matu Mari hpe lata ai ma, ဘာတွေထူးခြားနေလို့ ဒီမိန်းမကို ရွေးတာလဲ၊ ဒီလောက်မိန်းမတွေ အများကြီးထဲက အေဂုတုတဲ့ ရှမ်းတဲ့ စာမတ်ဝါငါ ကတိရမနခရာငါ ဘယ်သူ့အိမ်မှာ နေသလဲ၊ ဘာတွေလုပ်သလဲ အဲ့မှာ နော့ကကြည်ရဲ့ တင့်တာ ရှော့ ဟာပုတ် ma, chye mi wai, shaloi gaw, shawng daw na nawku hpung ni gaw, Chyum laika hku na hti hka ja mat wa ai daw, dai gaw, hpa baw laika ni re ngu gaw, hpang na bat kaw na, Apocrypha kaw na hpe madung tsun na re ai, Yesu a ma ten na, Egutu kaw nga ai hkying ten na lam ni tsun na, ndai Mari hpe hpa majaw lata la ai, Yawsep gaw lu pyu ji la, shingkra i, dai ni la i, anhte ngai tsun ai n re lu ya, Apocrypha kaw na hpe ngai tsun dan na ngu hpe tsun ai she re lu ya, shing gaw, Sara ma Sing Ja Zun Yang Yawsep gaw shingkra re da, nga na bai hkum, Ai she de i, sara langai pyi nga san ra jang, nang gaw anhte bai bai san, dai hku lai i. Ai dai hku di na, ngu sa i nga jang, Sinpraw mung de na hpaji rawng ai ngu ni gaw, gara de na shagan gaw kaning re ai. Dai ram hpe tsun ai hte pyi ngai yu yang, 6000 jan gaw ngut na masa sa ai, dai majaw gaw yawng gaw n lu tsun na rai timung, i, nanhte anhte grau chye mayu ai, chye mayu na re ngu ai daw, chye gring ai daw ram hpe gaw, hpang na bat gaw, apu